Rava on läbi aastate seostatud paranormaalsete nähtustega. Nähtud on nii tundmatuid lendavaid objekte taevas kui ka kummalisi kogusid maapinnal liikumas. Käivad jutud, et rabas paikneb energiamajakas ufodele orienteerumiseks. Erinevad ajaleheartiklid on üritanud leida Kaiu raba müsteeriumile seletusi. Maalehest võib leida artikli, kus vallavanem on näinud midagi seletamatut ning ausalt öeldes ei oska ta kinnitada ega ka ümber lükata kuuldusi raba kohta. Alkeemia Delfis on Teofilus Tõnisson lausunud. Kaiu rabas asub tulnukate salajane maa-alune baas. Sakala Postimehest on leitav lugu, kus kolgu rabasse paranähtuse ja otsima läinud ajakirjanikud kogesid seletamatuid asju. Teiseks väga populaarseks looks Kaiu rabaga seoses on sealne ajavärav. Nimelt pidavad raba peale minejate jaoks mööduma aeg hoopis teise tempoga. Tund raba avarusel uitamist võrdub paljude tundidega ümbritsevas maailmas. Selle teooria tõestamiseks on tehtud suisa katseid kelladega, millest üks jäetud rabaservale, teine viidi keset raba. Tagasi tuues olnud raba pealse kella aeg tublisti maha jäänud raba äärse kella ajast. Lisaks tundmatule lendavatele objektidele on Kaiu raba ümbruses nähtud kummalisi kogusid liikumas. Tuntuim neist on Küürus vanamees, keda nähtud paljudel erinevatel metsaradadel liikumas, ent kes võõrastele lähenedes ootamatult õhku haihtuvat. Põline kuimetsa elanik Helmut Press on raba kohta öelnud. 90. keskel oli sealkandis ühel mehel suvile koht. Ühel päeval oli mees kui tinatuhka kadunud. Kui ta paari päeva pärast välja ilmus, ei mäletanud oma kadumisest midagi ega osanud öelda, kus oli. Kaua see mees ei elanud, alla aasta ja vajus manalasse. Nii, Kaiu raba, oled valmis minema? Jah. Me lähme sinna üksinda mõlemad, nii et seal võib nagu juhtuda asju, sa pead sellega arvestama. Või kuidas suhtud? Mul oleks vaja nuga vaja siis kaas Ma arvan, et täpselt see on selline hetk, kus meist üks jääb kinni. Täiesti X kombel kuidagi väikeses auku ja kõik on läinud lihtsalt terve video. Siin me peame video lõpetama, sest ranna jäi kinni. Või siis ma lihtsalt keeldun minema seal koha peal. See on kaus. Pigem on jubedaid asju juhtunud ja pigem kui sa kuulad ja uurid selle Kaiu raba kohta üha rohkem, siis leiab ka rohkem infot. Siis on rohkem veel halvem tunne käia sul. Ma arvan, et jah. Pea hakkab lõpuks kahjuks mõtlema lihtsalt. Ja ise mõtled välja. Ise mõtled välja. See on jah, klassik. Aga on öeldud, et Kaiu rabas on ufode maalune baas. Nii. No sellise... Kas ma peaks seda uskuma nüüd järsku? No mõtlengi, mida sa arvad sellest? Kas see tundub väga... mitte nagu tõene selline. Mm. Tundub mugav jälle, et siin Eestima pinnal meil seal kuskil on siin maal. See on ilus raba, vaata. Mm. Suve kodu on neil seal maal. Miks mitte, et kui lendavaid objekti ei näe, siis peaksime ehk igaks üks labida kaasa võtma. Kaevame. Lindu näeb. Lindu näeb. Need on kindlasti. Aga ma mõtlen, et võtame labida kaasa, kaevame, otsime millegi ka, äkki leiam miskit. 500 meetrit. Et selles suhtes see on pigem kõige kahtlasem jutt nendest, ma ütleks isegi, et seal selline maalune baas jaoks. Maalune baas, siis järelikult seal peaks päris tihti nägema seda. Mingi ikka radar peaks seal kohe pilt. Seal on maalune baas, siis seal peaks olema ju sissekäik ka mingisugune või siis see ütleme, et see on, noh, kamo on, neil on ufadel on hea kamo tehtud. Parem kui Eesti kaitsele. Ei, nagu sellist, mida sa ei näe, mis see on. Saan aru. Et see on pigem kõige skeptilisem asi nendest. Aga lähme uurima, vaata, mis me näeme. Kõik on võimalik seda. Lähme selline suhtumisega peale. Aeg, kellad, kaks ajakirjanikku käisid rabas, mainisid, tegid artikli, et aeg liigub erinevalt rabas. Ühel läks siis kiiremini, teisel aeglasemalt, et mingi ajavärav on seal. See ei tähedab, et seal on ajavärav. Pigem see, et nagu... No jah. Aja värav, teine dimensioon, sama asi. Selle kannab korrekt genereerida, aga mis on minul on kõige suurem küsimus selle puhul, et sa teed artikli, sa teed katsetuse eksperimendi, sa lähed sinna kahe kellaga, sa avastad, et tõesti kellad näitavad mingi anomaaliat,
sa teed artikli ja siis on vaikus. Rohkem ei tule ühtegi uudist, ühtegi eksperimenti. See on nii rumal, ma just vihkan sellist asja. Et 10 aastat on vaikus ja nüüd me lähme uurima seda, vaatame, mis seal saabub. Et kindlasti võtame kellad kaasa, katsetame seda. See tundub selline lihtne asi. Saame selle ümber lükata sekundiga või siis avastame päriselt, et on midagi. Kohe koju midagi. Vaatame juba, mul kell 2 minuut vale. Lähme ära. Instant. Kaju Raba on müstiline koht. Seal on isegi räägitud lugusi, et üks külamees oli 2-3 päeva kadunud. Eks siis arvatest, et ta jõi kuskil sauna ees ruumis 3 päeva keegi näin. Sauna ees ruumis. Võiks küll olla Raba ääres saun. Jah, see soib. Aga et isegi artiklid on sellest, et mehed, mehes või mehed, äkki isegi mitu inimest kadum läinud. Mina leidsin ühe artikli, kus oli räägitud, et mees oli 2-3 päeva kadunud. Keegi külast midagi ei teanud. Ja siis ta tuli tagasi mingi aavik. Ma tahaks teada, mida see mees... Ta ei mäletanud midagi. Ta ei mäletanud mitte midagi. Võtta hakkab looma, nüüd lööme ufot kokku, aja värava kokku, kadun mehe kokku. Midagi, äkki tal on Alzheimer sama hästi. No. Mis iganes vist tulla. No, meie pakkumine on, et ta ei jõi. Eks näis. Et ma loodan, et meie kumbki kadum ei lähe Rabas. Liiga palju kalja jõi. No. Jah, põhimõtteliselt. Aga need on need asjad, miks me lähme sinna. Miks see Kaju Raba meid siis kutsub. Tulnukad. Aja värav, inimesed kaavad, inimesed lähkavad ja vaatamegi siis täpsemalt, mis seal Kaju Rabas toimub. Tartust minemas, sõime just siin sooja või saia ja arvan, et varsti joom kohale. Tund, 30 minutit siia sinna, kui me tanklus söömas, alles ärkasime. Väljas on nagu näha talv, mitte enam suvi. Loodan, et tuleb põnev, läheme pigem hea meelistusega peale, mitte hirmuga. Hirmuga ei taha minna Rappa öösel eriti. Noh, päeval jõuame muidugi kohale. Ja ongi kõik. Vaatame, kas leiame ufosi, kummitusi või hoopis leiame endas midagi uut. Olen Puhu ristil, et siin mingi pool teekond ees natuke rohkem. Väike paus aeg, selles nagu ikka, minul kohv, Ranno joob siin Astlerit. Mis iganes kellegil hommikul käima tõmbab. Viimati mäletad, kui siin olime koos. Jaa, Tartu Tallinn ja kahjuks siin ufos ei ole. Aga varstame Rabas ja siis juba vaatame edasi, et väga ilus krõbe ilm on meile sattunud. Nii et, olge tubli. Hakkame siis minema, kas midagi. No nii, varsti olema siin nagu näha kaius kohal. Sander juba ütles, et süda lõpp kiiremini. Ega siin Ranno ütles ka tõesti, et puud on juba sellised kahtlasemad. Oli. Raagus on kõik muidugi talv, aga sellised madalad, sellised veidi räbalad, nagu ei ole piisavalt jõudus. Arvad, et oled juba Saaremal. No. Ja arvad, et niimoodi, et siin on juba mingi paranormaalne nähtuskend, et elujõud on ära imetud puud, et hakkab looma midagi. Et tegelikult ärevus on natuke sees, sest ma olen mikki kuurinud asju. Et tegeks midagi, paneme edasi. Oleme kohal tegelikult 800 meetrit sinna suunas, siis hakkab selline laud tee, aga mida ma olen juba avastanud siia tulles. Esiteks Google Maps, kui me sõitsime siia, näitsi, et me ei sõida tee peal. Juba natuke kahtlane, okei, võibolla maakoht. Aga teiseks meie tubli autojuht tegi Instagrami story ja see tuli selline välja. Rahulikult on pilt ees ja järsku tuleb valge plekk. Ja need ei ole mingid trikid, see on Kaju Raba võlu. Praegu on ülesanne, päeva valge lähme vaatame mingid kohad välja, kus saab pimedusest tulla, kus saab pesitseda. Ja Ranno taab leida täna siis kedagi, ma siin aru. Tulnukaid. Ja nii on. Aga üli vaikne on ka siin by the way. Jah, tõesti on vaikne. Üli vaikne. Ilma selline krõbe mõnus. Inimesi on praegu palju, mis on natuke hea ise käkki. Ei ole nii hirmus avastada. Aga kes teab, mis pimedus juhtuma hakkab. Nii et liigume. Aga see küll kannab pasab poole. Jah, jah. Jükka peale. See on kahtlast värvid. Tulime siia kohale ja nagu operaator hästi ütles nagu festivali oleks tund. Siin on rohkem inimesi kui Tartu linnas, mõtlen ma olen paari päevaga näinud. Et hullu meelne. Rahva mass liigub lihtsalt. Keegi vist ei karda ufosi või ei usu kummitusi ega müüte, mis on seotud Kaju Rabaga. Et Ranno ka vaatab siin, et sõbrad kõik tuttavad tuled ees. Natuke pettumust valmistama, aga ma arvan, et öösel ei ole kedagi. Ja sest, et paraveeb oli 15 leegagi täis, et kuidas Kaju Raba on jull ja hull ja hull. Jaa, aga see on sama hea kui mingi Delfi kommentaarium. Siin tulevad 6-aastased lapsed kelt käes naeratavad. Ma arvan, et oleme jõudnud siin Illuminaadi baasi juurde. Nagu näha, eravaldus ja suur ala.
Küsimus on, kus on see ufode baas? Teate, kus on? Võibolla isegi siin. Ei kahtle. Nii, sama Roberti aed on siin päris tugev. Nagu USA ja Meksiko piiri peal. Aga? See on näha. Aga siit see piir lõpp. Et nagu huvitav, et seal ees on hästi ilus aed. Okei, ma saan aru, et võõrad tohiks sisse sõita, aina. Ei meeldi kellegile. Aga siin lõpped on niimoodi selle aiaga. See on nagu kahtlane, et nagu oleks hoitud kedagi siin kinni, aga ei ole ka, aina. Et see juba selline tunne on teist suve. Siin seda vanameest hoitavad. Hoitakse kinni. Jah, see vanamees, kes kadus ära üheks päevaks, tuli siia jooma tegelikult. Siia maini sauna ruumis. Nagu näha, me hakkame rahva äärde jõudma, aga inimesed on väga mugaks läinud, sõidavad autoga sinna laute äärde, teevad ma arvan 50 sammu ja lähevad tagasi. Paned Instagrami pildi, rabas käidud ja ongi kõik. No nii, päris libe on see laute täna. Aga nüüd oleme nagu sellised, ma arvan, võib öelda ametlikult rabas, et laute alustab ja näete, juba siin rava mets hakkab ka looma, puud hakkab sellised kõhnaks jääma ja ävarikuks, et siin on juba märg maas. Ja väga palju inimesed oli vastu siin tegelikult. No näha, lirtsub. Aga noh, nagu näha, see on märg rabas. Aga ma pole talvel käinudki vist rabas, ma ütlen, et päris ausalt tunnistan üles. Ja lautel tasaga loidmine on päris challenge isegi. Hetkel saime tulla, päris maagiline. Palver raba on ikka väga mõnus. Et ei peagi Alaskale sõitma? Et... Ei pea Alaskale inimesed. Käige Eestis. Siin praegu väike viirus ka veel levib. Et tulge nautige ilust Eesti loodust. Võiks isegi ööseks jääda? Võiks isegi ööseks jääda. Äkki varsti jääme ööseks kuhugi metsa. Kes teab? Mina arvasin, et kui me tuleme siia, siis ma juba lasin püksi. Aga Kartsin. Praegu küll ei ole sellist tunne. Ei, väga mõnus vaib. No ilus selline päikese loojang. Väga ilus on vaata, nii avar, et ma arvan, et kui midagi näeb, siis midagi näeb. Aga kujut ette pimedas seda asja, asja on sellest pimedas ja sa tead, et oled neljakesi siin ütleme niimoodi. Või isegi üksin teab, et kunagi tulema, teine lugu. Jah, muidugi alati on teine lugu, aga... Nii. Eks ma oota seda pimedamat aega. No nii, see number 3 boss on esimene vaatluspunkt meil. Ütle, et paneks siia... Statiivi maha, kaamera siia ja kutub niimoodi. Ja vaata millem, kas midagi lendas läbi või lendanud. Ega sa ei saa, me ei saa kogu oma silmi kõrdi taevas hoida ja jälgida. Aga kaamera pealt on päris hea sellist asja näha tegelikult. Oled influencer või? Olen. Mis sa promad? Röst saia või? No, täna mida kuud. Värska jää või? Jääkuubik, mida saab panna joogi sisse. Sisaldab orgaanilisi aineid. Mineraali ka? Jah, et meil on vesi kaasas. Ja nüüd kaader, kus ta on sees. Voh. Ja link on peos, kus saab osta või? Jah, tegelikult saab meie käest, mis me hakkame siin jama. Me ei hakka mingit varvinud. 100 grammi on tegelikult 500 eurot, tundub imelik, aga Eestis toodetud orgaaniline, taas kasutatav keskkonnasõbralik, samuti heaks kiidetud mitme ministri poolt. Ma ei hakka nimes ütlema, aga okei, Tanel Kiik ütles, veidi imelik. Me ütlesime, et come on, me kanname maski, siin osta jääd, kõik on nagu teemas. Ja sooduskoodi enne? 1% alla. Aga täna. Ainult täna. Jah, ja koodi nimi on jäämes Rannorannorannor. Ja mis su Instagrami konto on, kus saab siis seda jääd osta? Sander Kamenik. No nii, lõpuks oleme siin järve juures, see on siis Eesti suurim rabajärv, nagu meile öeldi. Tundub ka ikka väga massiivne, et näitame praegu teile siin päevavalguses ära, et me ei taha kohe pimedas tulla, muidu te mõtlete, et kus te olete, te võite olla suvalise järve peale aine. Aga rannal on õnneks väga meel, et me just järve leidsime ja nii suure veel. Ja, et minus on perfektne koht, kus... Esiteks siin on üli hea vaade, sa näed igal poole
ja mõtlesime, et proovime seda puhvat välja kutsuda. On üks meetod, aga ma veel kohe ei ütle teile. Et peame pimedust ootama, et ma siin aru, et pimedus on ufodel rohkem julgevalt välja tulla. Aga jäädes siia ranna googeldas, uuris natuke maand Reddit, igasugust foorumid. Yeah. Et tal on kindel meetod, kuidas kutsuda ja seda näed juba pimedas. Ja ma arvan, et muidugi midagi juhtu, aga peame proovima. Usume. Ja see on ka meie siis teine selline vaatluspost natuke. Paneme kaamer sinna, väike timelapse. Äkki näeme pärast korduses kodus mingit liikumist, välksatust. Või kedagi uisutamas seal kaugel aina, kes teab, mida teab. Ega teis väga ilus koht. Metsast tuleb alati hoida oma traditsiooni. Sina otsustad. Ja mina otsustasin seda teha. Vabalt. Oh, mu kaamera. Sorry. Nii. Poole tunni pärast on pime ja hakkame jälle tagasi liikuma. Tulime korra auto juurde, et autot edasi viia. Nii, pimedus on käes ja algab esimene teooria katsetamine. Siis oli jutt, et aeg liigub erinevalt raba sees ja raba serval. Musta taustaga kella jätame auto juurde ja valge taustaga kell tuleb meiega rappa kaasa. Vaatame, kas siin on minutite vahesi, tundide vahesi. Sekund. Jah, mida iganes võime näha. Samuti teeme sama katsete nutikelladega. Selle valge paelaga jätame siia auto juurde ja see must paelaga tuleb rannoga kaasa. Ehk siis saame topelt kontrollida, kas see on tõsi või oli jälle välja mõeldud jutt. Paneme mõlemad käekellad siia istme peale ilusti. Ja tagasi tulles vaatame, kas on aeg teine või kõik on sama. Näeme teises dimensioonis. Nii, nüüd on pimedus, nagu Ranno ütles, ja täielik meeleolu muutus. Täielik, kui siin päevasel ajal, valgel ajal oli raba täis rahvast, keegi tegi seal lööket, keegi grillis. Ma ei liialt, kui ma ütleks, et siin oli mingi 70-80 inimest mingil hetkel. Ja nüüd on tund kaks möödas, viimase inimest tuled rabast. Ja meie liigume sinna suunas, et siis vaadata kõike täpselt. Jõudu, jõudu! Näe, soovitakse veel tervisi ka teekonnal pimedusse. Aga meil on muutsunud äelik, et just tegelikult kõndisime mingi 15 minuut üksinda ja nüüd viimast inimest võid vastu mulle tunne, et lähen vaata, mis toimub. Oleme jõudnud tagasi laudtee juurde, nüüd küll pimedas. Õnneks me panime enne asjad paika, kuhu on vaja koguneda, mida me vaadata. Rannol pealamp peas, operaator oli ilus valgustus kaasas. Oleme valmis. Lähme otsime need ufod üles. Kõndisime selle rabaraja siia järveni ära ja vist järgmisena on ülesandeks, et kutsume või proovime. Nagu kuulsin, et proovime kutsuda kontakteerud isegi mõnes mõttes tulnukatega. Ufodega, tulnukatega. No, ma arvan, et ma pean seda kuidagi paremini nagu seletama ka, et põhimõtteliselt nagu lähme kamaga siit natukene järve peale, kuskil 20-30 meetrit. Ja siis suleme silmad. Silmad, nii, sulen silmad. Ma teen läbi natuke. Ja siis mõtleme, et kui te olete siin, ükskõik, kes te olete, mis iganes väljendid sa kasutad nende kohta tulnud, kas ufo, mida iganes. Sõbrad võib öelda. Siis, et meil on head kavatsused. Okei. Okay. Ja et kui te tahate võite, noh, et me sooviks, et näidake ennast kuidagi viisi. Ma ei tea, kuidas, andke märku. Selge, et silmad kinni ja soovin, keskendume, et näidake. Keskendume. Okei, selge, nagu näha, Ranno on siin lugenud ikkagi internetis, kuidas teha asju. Kerge ülevaade, nii et hakkame juba samme sinna seadma. Tuleks ja järve peale nüüd oli tegelikult kuidagi, ei olnud hirmus otselt, vaata, meid on ka, mitu inimest on meid.
aga lihtsalt selline väga kuidagi rahulik aura, hästi vaikus, et pigem see vaikus on kõige hirmsam asi siin praegu. Ja siin on mingid sammud tehtud, lähme kilusti sinna. Ranna tegi hea sellise eeldu ära, ma sain aru, mis peab tegema. Täielik vaikus, täielik rahu. Ma arvan, et see ring seal näe, nagu oleks tehtud. Ja see ring siia tehtud. Ranna õpetussõnad on teile pandud. Ruttu nüüd silmad kinni. Minul on lausa välja mõeldud peas. Pea on tühi ja olen valmis neid enda juurde kutsuma. Vahtan pigem sinna poole. Selge, selge. Hingan sügavalt välja enne. Ja siis on hea mõte tulla. Nii, siin 10 minutit sai oldud, mõtted olid puudulikud peast, tahtsid ainult need enda juurde kutsuda. Ise, mis ma tegin, ma tõssin need läkil tõssin need kõrva asjad ära, et kuulda paremini seda vaikust, sest see oligi kõige kriipi võibolla, sest ma ei tea, kas saaksid välja mõtlema ääli. Okei, mõned autot tõesti sõitsid, koer aukus, aga kui need vaikushetked on, siis nagu on midagi ei ole, nagu kuidas sa saad midagi kuulata või ei saa? Ei ole, siin on nii vaikne, et sa kuuled enda pea kuminut lihtsalt. See on nii vaikne, talvel eriti. Jah, eriti mõnus. Aga mis operaator märkis, et kaamerakas ühel hetkel värisema? Me ju mõtlesime samal ajal, et kui te olete siin, näidake ennast kuidagi. Ja, et kes teab, võibolla mingi suur Loch Nessi koletis sinna all tegi värinat meil, aga võibolla miski muu. Et see oli see näge tähelepanek. Ja see oli näge kogemus tegelikult. Isegi kui sa ei usu sellesse, siis tee pea tühjaks. Mediteeri kas või natuke. Ma tahaks uskud, et midagi nagu see mingi tulekera värk, mis ma lugesin, et see ikka võibolla oli vaata. Et siin tulekera kunagi. Et keegi nägi, jah. Ja et siin on väidetud, et on tulekera nähtud ka nii. Et... Ja see ei tähenda, et me peaks siin nüüd täna midagi nägema. Jah. Meil on ju kaamerka kõik kaasas. Ikka tahavad olla anonyümsed. Mis asja? Anonyümsed ufatavad olla. Kes ta tahab ennast kaamerat näidata? Ja ma, et siin on pilved, vaata. Ma tahaks tegelikult räigelt nagu tähti ka näha. Linna kuma on hästi tegemiselt. Seks jõhkarne. Jah. Ilus. Aga tegelikult nüüd see seismine oli ära siin. Enne tegime Instagrami jaoks tegelikult me tegelikult klõpsud. Ja lähemal uurimisel tegelikult on midagi nagu näha. Naljaks on see, et see on täpselt nagu... See on nii haige. See on nagu täpselt ufo laev. Me tahtsime tegelikult kaadrisse võtta seda Rapla linna kuma arvatavasti see. Või mingi linna kuma. Ja. Seda tahtsime kaadrisse võtta. Ranna, mis teloga see pilt ongi tehtud? iPhone'iga ütleme. 12. No, 12, okei. Okay. Et sellise teloga sai sellise pildi. Inimesed võid ise tõlgendada, kas see oli siis mingi imelik sähvatus. Lens flare on see. Lens flare, ja. Ütleb Ranno, aga võibolla, et täpselt, aga miks täpselt selline lens flare? Miks täpselt ufo kujuline? No, kokkusattumused on olemas. Et see on nagu äge kokkusattumus siis ühesõnaga. Aga ega pikki jutti ei ole, nagu teate, siis siin oli ka lugus, et on inimesi kaduma läinud ja on ka mingi tumedaid kujus igal pool nähtud. Ja mis põhipoint oli paraveebis igal pool, et need asjad juhtuvad siis, kui sa oled üksinna. Sellepärast, et kui mitmeks oled, siis ei juhtu midagi. Keegi ei julge tulla su juurde. Aga kui sa oled üksinda, siis kõik need asjad mitme korristuvad. Sa ise mõtled asju ka kindlasti väljenda peas. Aga kahjuks peame ka meie rannaksel ära tegema. Nii et me lähme siin 5-10 minutiks mõlemad oma teed. Võtame kaamerat kaasa. Räägime, mis tunneme. Üritame kuulata. Võibolla üritame veel sinu rituaali teha. Ufo rituaali korra. Ja anname vahetu kogemuse siis teile läbi kaamera. Et siis asjad kätte, kaamerat kätte ja oma teed. Minul on siis rannakaamera, iPhone siin, et ma liigun sinna suunas tegelikult, kus me täna pole isegi olnud, et rannal jääb ka teise tee, selleks laute kaheks. Proovime olla 50 minutit, avame mõistuse, ega see midagi, edu sulle ja ära ka. Tavai. Tšauki. Tšau. Siin ma olen. Riit on midagi valgust. Näidata. Tegelikult nii hirmus ole praegu aina, aga siis ma tean, et inimesed seal ma näen ka ranna valgus kaugel praegu, et siin peab ikka kõndima natuke aega. Mis on kõige jubedam, võibolla selle asja juures, no näiteks praegu see kukkumine. Aga jubedaks teeb ikkagi see, kui sa oled mingi liiga palju õudukaid vaatanud või midagi, mina õnneks pole aina. Aga ikkagi su aju hakkab genereerima üksinduses igast asju. Ja nii ta on. Nii ta päeva lõpuks on.
aga nüüd on juba nii pime, et siin ei ole mitte midagi tegelikult. Vaat see komistamine on praegu hull. Aga no nüüd on täiesti võõras maailm. Ma isegi enne ei näinud siia. No, ütlen ausalt. Üksinda niimoodi rappa pigem ei tuleks. Aine. Siin on juba mingi siis draaguspuud või rabavärk, aga dokumenteerida sellist asja on ikkagi natuke kõhene. Olen veel korra vait nüüd ühe hetke. Tõen siia suurema puu juurde. Olen nüüd korra vait ja vaatame. Proovime seda ranno ufo rituaali korraks. Võtta mulle mingid sammud küll ei meeldi, kui ma kuulen samme praegu. Ma kuulen mingid... Ma loodan, et need tulevad järve pealt, kus mu sõbrad on. No see oli küll praegu veidi jama minu jaoks. Tasa. Ma arvan, et mu saabas tegi seda lihtsalt. Ma arvan, et mul saapuses olev... Saapa talla all olev lumi tegi seda praegu. Seda nagu... Kurat, ma ei tea. Nii imelik. Mu aju hakkab ise genereerima. Ja ma ei tahagi enam edasi minna. Ma ei taha edasi minna. Ma ei näe ranna valgust enam. Ma olen selle puu juures olnud siin natuke aega. Korra mõtlesin seda asja, mida rannas on lõpetasin. Korra mõtlesin selle asja peale kõik. See kõige jubedam hetk on praegu tegelikult see, kui ma olen niimoodi valgust näos. Ja ma ei näe ümber ringi vaata. Ja ma tahan kogu igakord panna. Ma tahan enda ümbrust näha. Nüüd jälle näost, tegelikult on jube ainu. Aga ma teen korra silmad veel kinni ja proovime. Pea, aju hakkab niimoodi asju välja mõtlema. Aju hakkab sellist asju välja mõtlema. Täiesti ebameeldiv. Täiesti ebameeldiv. Ma kõnin praegu tagasi. Ma ei taha enam sügavamal minna. Halb on lihtsalt see, et... Halb on lihtsalt see, et kui ma näitan endale näkku, siis ma ei näe mitte midagi ümbrust täiesti kuttpime. Teate jah, et kõige hullem, kujutage ette, et te oleksite üksi siin. Vaat see on haige. Ja mõtle, kui keegi kõnniks mulle vastu nüüd, ma jookseks siin. Noh, päris kiiresti tagasi teiste juurde. Ikka täiesti vaikne, täielik vaikus. See on ulme vaikus. Ulmeline. Jõhker vaikus. Ainuke valgus siin peale, et taskulambi on need linnavalgused ka, aga seda ei ole minu kaamerus praegu näha. See tundub täiesti lõputu minek nagu. Täiesti lõputu kalte või mis kõsti kalte laute. Taks kaugusesse näidata kuidagi tasklambiga, aga seal oli piisavalt hea lihtsalt. Ei ole midagi siin vaadata ega uurida. Midagi näinud, aga lihtsalt see tunne, et sa lähed üksinda selles suunas. Kus sõpru ei ole või tuttavaid. See on nagu vastik. Võtan te telefon. Et see vaikus üksinda on veel surmavam kui siin enne järve peal. Ma arvan, et see ajaks päris hulluks. Kui ma oleks edasi läinud, ma oleks kõndid aina 15 minutit, ütlete. Ma ei oleks tahtnud lihtsalt, ma tundsin juba vaimselt, et... Relvaga oleks. Miks ma tahan üksinda kõndida, miks ma tahan piinata? Sellepärast, et kui ma näitsin valgust näkku ja filmisin ta nägu, ma ei näinud ümber ringi. Siis ma proovisin niimoodi kuidagi filmida, käsi oli juba külm, et näidata, et ümber ringi on lihtsalt mingi väiksed puud aine. Mida ma ikka näitan? Ja siis korra vaatsin jälle näkku ja siis kui sa midagi enda ette ei näid, siis oli hirmus. Aga ma proovisin siin ufo taktikat ka korra teha. 10 sekundit ja rohkem ei tahtnud. Ma ei tahtnud. Üksinda siia rappa niimoodi ufos uurima kummitusi, ära kadunud inimes otsima ja ma ei soovitaks tulla. Mitte kellelgi ühtegi metsa. Aga mis rabas siis huvitavalt oli, oli tegelikult see kuju, mis tuli pildi peale aine. Kokku sattumuseks. Igatahes äge kuma oli nagu lihtsalt siin järve peal juba, kuigi see tuli linna pealt. Siis teine kõige selline märkimisväärne oli siin järve peal siis see
kaamera liikumine, võnkumine ja samas ka selline, et meie kutsume ja siis täpselt kaamera võlgub, on see ajastus. Ta oleks ju võinud ka võnkud eelmise timelapse seal. Miks ta just siin võnkus? Jah, kuidas ta statiivil võngub. Mina kaamera mees olen, ma ei ole nagu selle kohta midagi öelda, aga... Kelle kutsutud? Võime öelda, et siin ei ole mitte midagi imelikku. No siin, noh, mina ütles ka, et nagu midagi imelikku ei ole. Ole rahulik et ja võib... puhastav. Energia on väga mõnus. Aga lihtsalt ma arvan, et ükskõik, kui sa lähed üksinda rappa või rappa, millest on legende, on hirmus, või sa lähed üksinda metsa, sama hirmus. Et selles suhtes sa oled lihtsalt selle endale nii-öelda üles puhunud, et oh, siin on need ufo. Ja täpselt nii on. Ja, et, tulge, külastage oma perega, sõpradega, mida kull ei ole, aga eksperimente siin teha. No, ärge üksinda tehke neid siin. Nii lihtne on. No nii, viimane asi on veel vaatamata. Kellad, kuidas nüüd siis mõjutasid? Mis meil siin oli? Autos terve aeg. Vaatame kohe esimese elektroonilise kella ära. See on lihtne. Kell on 18.15. Mul ka endal. Ja rannul 18.16. No ma arvan, et siin oligi enne. Ei, tal on, tal on taga. Ah, 18.16. No siin oligi enne vist 10 sekund taga. Et oli siin... taga, mul oli ees ju. No. Siis ei tea, kui on nüüd. Ma ei oska enam öelda. Igatas elektrooniline pigem on sama aine. Nii, vaatame, mis on mehaaniline kell. Siin 18, 13 näitab mehaaniline kell. 18, 13. Ja, meil on... ja mis käis rabas? Tõmba seda üle. Kell on tegelikult 18.15. nagu näha siis. Okei, okay, see musta taustal kell on täitsa seismend või... Ei, see siiski liigub. Te ei ole seismajand. See liigub ja. Vaata ranna, kas ma näen valesti või? Musta taustaga käe kell oli autos terve aeg. Kõigepealt esiteks kell oli 18.15, kui vaatasime tegelikult. Nagu näha, mis rabaskeis on õige kell. Aga see on nagu seismajanud aine. Aga samas, kui ma ta kätte võitsin, siis ta jälle liikus. Okei, võibolla kokkusattumus. Sai külma, sai kannatada, patarei tühi. Aga endiselt täna on juba mitu kokkusattumust olnud. Et sellega võib ise arvestada. Mina ütlesin, et kella asja mehaanilise kellaga võite küll katsetada, sest see on veidi huvitav. Sest enam ei liigu üldse ja nüüd on täiesti suurinud. Nüüd on täiesti läinud. Aga teine kell liigub ilust edasi. Nagu Ranna ütles, võite ise katsetada. See on võibolla tänane selline järgmine nähtus. Jällegi kokkusattumus, aga kui on ühe päeva kolm kokkusattumus, siis ma ei tea. See ei tähenda midagi ikkagi. Oled nii kindel mees. Ma ei tea, kui sul on vaja konkreetseid tõestusi ja mitu korda teha siisid asju. Täpselt, et kes tahab, tulge Kaju Ravasse. Osad kõigis imelikule. Absoluutselt saan. No nii, Kaju Raba projekt sai läbi, aga see aasta on tulemas veel korralikult kraami. Ilusad ilmad, üritame talve rohkem väljas olla. Ideaalis laeme rohkem videosi konkreetsemal ajal, et oleks see järjepidevuseks näis. Proovime seda sammu pidada, sest ideid on palju, mõtteid on veel rohkem ja teid vist huvitab tõesti, mida me teeme, nii et püsi kindlasti kanalil. Ja pange subscribe, muidu tulnukad röövivad teid. Juh! Kui sa oled nüüd selle video lõpuni vaatanud, siis võibolla sa mõissid varem juba, aga me käisime vales kohas, me ei käinud Kaju Rabas. Me leidsime, et Kaju Raba on tegelikult mingi põhja poole 30 km ja see on tegelikult hoopis mets. Sa pead Google Mapsi Kaju Raba ja see viib siin sinna Rapla maakonda ja sa oled nagu, et see on nagu ilus raba, see on nagu õige koht. Aga tegelikult on Kolgu Raba, Kaju mets. Ja kus kummitab või ufose nähtud on veidi teises kohas. Nii et me olime lollid, me olime rumalad, me seime üle. Loodan, et andestate meile, sest meil oli tegelikult lõbus käia ja me ei tahtnud videot raisku lasta. Jah, et meie enda peas olime ikkagi nagu Kaju Raba saata. Et yeah. Põhimõtteliselt nagu vahet ei ole ja ma arvan, et kui me oleks päris kohta läinud, siis seal ei ole nagu tingimusi, ma arvan isegi, kus kõndida. Jah, et oli tõesti metsa kasvanud. Et meie pole viga, kõik õpivad sellest. Mm. Inimesed teevadki vigu, vabandust, et eksisime. Loodan, et siiski video meeldis. Sest siin operaator monteerides see enne lõppu aru, et me olime vales kohas, et me ei hakkanud uuesti seda ümber tegema. Ja lugu on lihtne, kui tuleb 50 000 subscriberit, lähme õigesse Kaju Rappa ööd. Tšau! I should call her.
Okei. Okay.